Subong nga hapon giri maluto naman ta ka abalong guys kay way gitat sud ano. Subakan lang ni siya sang baringon. Kagas lumanta sang santol, butangan ta sang Bombay kag luya lang. O mapili kita katon nga abalong subo. Simple lang ni aton nga pagkagulayon naman subong guys, pero manamit ni siya. Shout out gali da sa kay Carmen Inyon from Lutod President Ruas Capiz. Shout out man sa kay Wing Dino Sapal Ricanya. Pa-shout out man daw sa kay Palco Family sa San Miguel, Bulacan. Kay Mel Itang Samson from Caloocan. Kay Ri Ramas from Bulacan, shout out. Kay Lynn Iler, shout out daw sa kay Amayinas sang Haniway, Iloilo. Kay Mumar Catalan from Estancia, Iloilo, shout out man. Kay Warren Tiada, shout out. Kay Mary Joy Fernandez, shout out man si mga idol. Kay Jenny Pardo, shout out. Kay Giral Katamkaman, shout out. Ginapa shout out niya man kano ang iyang anobya kano nga Simi Launisyong in Dubai. So shout out man sa imo. Kay Anthony Valdez Parian from Sigma Capiz from Pasig City. Shout out sa inyo. Kay Pantanyo Masula Family from Burias Mambusaw Capiz, shout out sa mga idol. Kay Glisel Andrade from Aklan, shout out man. Kay Jula Kanha from City of Smile, Bacolod City, shout out sa mga idol. Kay Neil LG from Himamayla, Negros Occidental, kag sa Jongko Family, shout out sa inyo idol. Fast forward lang, nabgasan ko na ng akon nga ugbos ka balong guys. Wari matimpla kita sa aton nga ugbos ka balong. Nan santo lang aton nga pangaslom guys. Tapos luya nga pinakpabla, kag Bombay, kag tanglad, tangantas ang asin, magic sarap na mo lang ni kasimple ang aton nga gulay subong duman. Sudan pa niya pon guys. Subakan talaga sa sangkwan. Sang tawag bala nga baringon. Lansang. Natatas ang tubig gamay lang para nami gid bala ang sabaw niya. Nasiruman kita kaluto katon nga balong. Itak-ang tara di sa aton nga iwagang kalan. Fast forward na lang ni guys. Ato na nga pagkabuksan. Luto na guys. Okay, plastata ni sa aton nga mahiwagang man nga lamisa kay man nyapon man kita. Mga muyo kita nay. Manyapong kita, may ara man kita nga bulado nan pinakas. Tilawan ta naman ng aton nga abalong nga linuto duman. Kay ginasluman ta ni sang kuan man santol, pwerte ka nami gini. Tistingan ta naman ni guys. Tirawan ta naman ni kay abalong naman aton sudan. Ay abaw, pwerte ka gwapo gid, kampiyon gid dayo guys. Ang iya nga sabor puti tibay. Ay naga kuan gid lang kaslom niya. Pwerte gid makagwapo ang santol nga aslom sa balong guys. The best. Sige guys, masih makagini akong video sa inyo wall. Hindi paki-like, follow, and share mo sa akong mga video. Madamo gid niya. Salamat.